Ғафури районы Сейд Баба ауылында яшәүсе қадірлі сәйбеді. Суфиянова Рәйсә Нурыйғыдың туған күні менән кайнар құтлайбыды. Дөньялыға иң һөйкүле якын кешебеҙҙең матур ғүмер байрамы менән кайнар құтлайбыҙ һине дип изге теләктәрен ҡыҙҙары еткерә. Әсәйебеҙ беҙҙе ике ҡошсоғом, йондоҙҙарым тип ярата. Беҙ уның оло бәхете, бар һөйөүен биреп үҫтергән балалары. Ейәнсәре һәм ейәндәренә лә һөйөклө өләсәй. Рәхмәт әсәй, беҙҙең балаларҙы ла сабый ғына саҡтарынан бағып үҫтерешкәнең өсөн. Өләсәй тәрбиәһен күреп үҫкән балалар айырыуса бәхетле була. Кеүҙәрең өсөн мәрхәмәтле ҡәйнәләһин. Әсәй, һинең кәңәштәрең беҙҙең өсөн файдалы һәм кәрәкле. Яныңа һыйынып, һинең менән серҙәшеп алыуыбыҙ менән шатбыҙ. Ҡәҙерле әсәйебеҙ эшсән, тырыш, ошо һоҙаттарын беҙҙә лә тәрбиәләне. Гөлдәр ярата, баҡсаһында матур сәскәләр үҫә. Ул эшенә лә үәт ейәндәрен йылы башалтайҙа ғына үҫтерҙе, кеүҙәренә лә татыны. Әле матур шәлдәр бәйләй, һәр беребеҙгә бүләк итеп әҙерләй. Әсәйебеҙ дәртең бер ваҡытта ла һүнмәһен, һау-сәләмәт, бәхетле йәшә. Күҙ нурың балҡып торһон, беҙ һине яратабыҙ, ихтирам итәбеҙ. Оҙон ғүмер бирһен һиңә Хоҙай, һыҙламаһын аяҡ-ҡулдарың. Бәхет, шатлыҡ, һөйөнөстәр менән таҙалыҡта үтһен көндәрең. Ағым һыуҙар кеүек ғүмер үтә, үтһен әйҙә ул гел шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге юлдаш булһын һиңә һәр саҡта тип ҡотлау теләктәрен ҡыҙҙарығыҙ Рушания, Алһыу, кеүҙәрегеҙ Сергей, Айдар, ейәндәрегеҙ Игнат, Герман, Максим, Таһир, ейәнсәрегеҙ Сәлимә еткерә. Хөрмәтле Рәйсә Нурыйғыҙы Суфиянова, тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын. Балаларығыҙҙың игелеген, изгелеген күреп, оҙон ғүмер кисерегеҙ. Китек булса да тирән яра, кирпегең түбән ҡадама, аҡҡан суларға ҡара. Өмөтләрең өзөлгәндә, аҡҡан суларға ҡара. Ни ҡәдәр ауыр булса да, ағым суюлын таба. Өмөтләрең өзөлгәндә, аҡҡан суларға ҡара. Ни ҡәдәр ауыр булса да, ағым суюлын таба. Булды инде бу дөньяның тетрәлеп алған шағы, дер селкенеп алған шағы, утларға салған шағы. Өмөтләрең өзөлгәндә, аҡҡан суларға ҡара. Ни ҡәдәр ауыр булса да, ағым суюлын таба. Өмөтләрең өзөлгәндә, аҡҡан суларға ҡара. Ни ҡәдәр ауыр булса да, ағым суюлын таба. Дөньялар нинди булса да, бары шыдарға ҡала. Сабырлыҡларын сынғанында, аҡҡан суларға ҡара. Сабырлығыңды сындырма, аҡҡан суларға ҡара. Ни ҡәдәр ауыр булса да, ағым суюлын таба. Сабырлығыңды сындырма, аҡҡан суларға ҡара. Ни ҡәдәр ауыр булса да,
kadar